Şîara me ew e ku hîç xema nexwe xem giran in, lefêd lawê law dê xwe gele xweş û erzan in. Ewe lawê min, ewe yê 2011, ewe 14 15 salek in. Şîara me yê berî 10 sala me ew şîara lê day ku hîç xema nexwe xem giran in, lefêd lawê law dê xwe gele xweş û erzan in. Bavê du mirîş kelandî we ne cergê min. Eh, gesê ke me nav dirist e gesê. Hemû tiştê de bin. Taban û bîr neke lawê min ê delal. Teşrîb dilê mî xoştirîn teşrîb me ye ewe jî şîara me ew e ku hîç xema nexwe xem giran in lefêd lawê law dê xwe gele xoş û erzan in. Xoş û erzan in. Felofil taban ewe bes bere xwe dê ew bû te cergê min. Ewe şekil kintakî ne taam felofil in. Ew bi xwe taban ya li Misrê encam bî. Felofilê tlawê law meşhûr in jî. Felofil xwarneka wekî ya dibêjinê ya saxlem e. Ya bê zerer e. Xwarina feqîra ye. Û şîara wê jî heya feqîra ye ku hîç xema nexwe dixem giran in. Felofilê tlawê law dê xwe gelek xweş û erzan in.